Daiti bachomani si tak bachadro, tabuk 7ta bajikha. Khe mai rok songwi ri swngnai tei kwthwng hai. Bahai rok swngna ma chasnai sido. Mui hinkhe tamo songnai tong hwnle gonga bosok. Gonga bosok bai alu khe gudok songnai ta. Kisa helel ha. Tei ordek no helewi songnai. Haikhe chini samni dipor swpwngna khe. Thokjak bai de norok gonga bosok rok. Ang bo thokjago. Kisa bajorma thokjaya. Alu twisa rwi gudoknai ta. Tabuk hinkhe mui songni hinwi tok bwsa tei teo nawi piyaj helai rw ha, hwnkhe tabuk moso rwna hinwi moso bahai suwi tongphio. Moso kwthang bo kwdwkma ni se moi se pai bai chika. Ajer namani hinkhe ba kwdwk wngkha khe moi pai bai tei ba hinkhe tei moso bai piyaj bai rwjak khe tei khe ta khe moso rwi tongphio hata. Ampore je nangmani rw hata song rw moso swtwi berma rwwi. Tak hwnkhe thung ready khe. Hwnkhe somoso rok pura romani kutuk hata. Mai kutuk thok thok se tong sio na kutugwi. Kutuk la hwnkhe bo mui no sui akongwi tak mui rok sokhe ha gonga bosok no. Gonga bosok ma se kwdwkma bosoro waisa se ma chalai o chwng haiya de hwnkhe gonga bosok buini le baksa bosok chaya tong khe norok le soso chabai. Chwng bwskango khe light bo maknwi roi roi sinai kothok nai jata. Hwnkhe gudok porsa sungwi tabuk hwnkhe gangla no hele phiha, o gangla bo kisa ni khe bono thok kisa kono rere khaiwi mui sungwi tongo ta. Mui porsa rok bai ma kisa maliyo. Hwnkhe tabuk hwnkhe mui rok sungwi mai rok chawi ri swngani suro se wngkha ta hwnkhe baba thuri swi tongo ani batta. Hwnkhe ang khe ri swngani phaijak khe tongrok tikhlai akoi dipor swpwng swpwngkha 9:30 swng phaikha tabuk. Hwnkhe ba tabuk hwnkhe ri rok swnggra sina hi phaimani ta. Khe nai tongdi tini ni vlog ani je payasa kwdwkma pore hai ta phaiphuru norok bai malaibani. Hwnkhe ang nogo tongma khai tong share khaini bangwi hwnkhe je payasa nai tonglaidi do. Khe tei chajak khe like khailaidi, like khai pokjak pokjak de pailai norok ba. Ano hajak khe ba like khaidi, hajakya hwnkhe to ta khailaidi. Nai sele khe ano hajak rok khe ta naibaidi do, hwnkhe je ano support khainai rok jotono hambai. Aswk ano support khai teksa ni bagwi ani khe karwi rok laisidi share rok khai akongwi hwnkhe. Nirokno ang daily video nirokni bagwi twi phainai tei ang nogo tongma khai tong. Nirok bai share khainai, nirok no 1K karwi rwliya hinkhe ba ang selemani. Vlog khe khailiya selewi ta khe ama no chengroi tongo ta. Losa losa hinkhe bono bahai khe swngna naigra di. Naithok naikha de, naithok naikha swng rok hai kotorma kotorma rok khe. Ulo swngbai se norok kaham khe nuk sinai khe. Are khe swnggra le gana tok moso. Naithokjak bai nini sabai le norok de naithokjak bai. Naithokma rok siya kho ta tak ba. O tek si swngma kho. Ri swngmani leng ha. Tak swngma jai tong. 3ta bajai tong. Ni thoima sobai mui. Sobai ama rojak ta. Maile sok khui sma huyo. Okli chai ye khai bohok se riyok mani hinjai mai khuri manai se. Aswk mai khuri tong hwnba chawi manai jat sini. Mwthaima chamaliya. Ni por tang rok mai chabai khani ro. Ni soi bai chao. Dipor mas 3ta. Hani mai khe bwla 11ta. Horni mai hinkhe bwle horni 10ta. Mai chabai norok bai ri chwng bro ma le bisina. Parcel kainwi sok phaijak, kaisa hiblani, kaisa khe le Babuluni. Hari nai ni legra. Kongkhola mani thwinai la. Nok sing hai sima nai sini khe. Norok no phunuknai. Hingkhe ani, hingkhe dabloini. Kongkhola mani thwinai la, fan phano rwgwrwi la. Ang sui phunuk ta kolo twi sra sra no. Sui phunuk sinai norokno. Kasli kwtal bai se sujaknai tang ba M size no nini toknai si do. Suit. Bebak no mohai chongjak ka, ta, kisa purana. Ang ba pink colour doro mano swnam swnam hai kisa phai pailang ko. Ba kwchak se hwnna bile. Na, kwchak si ke. Amo gulapi no suro ma si, gulapi doro mano sanjak di, ang ya mas phai ya. Colour ro hai. Hai no, i. Ha? Hani store kong na bile. Ang bo S size ni sino sirok na haya ma khe sokoi pena. Kha kama sa nang le nai gra le. Nui ma phano gra nai rok no. Kwchwbani bo chwla chwngjak khe ai kanjak khe nukhung no bini. Pa kasli bo tong langmani sanliya. Kisa tok ka. Dok masa kwrwi kha. Naigra de, tamo sala hai lang na. Hai se naigra de, i. Yak tok tolang ma naigra le. Tar khe masa thok thok jing tong. Dok masa kwrwi kha ta kisa phano. Naigra di, ya tola ya khe thok wng sukya. Yak to bo naigra de, tama lang lang ta. Return khe ma rw lai sinai na. E, nujak phai khe le. O job le nini le, ano stock kok le ha. Jagli ya le kisa phano. Gulapi no sanjak ma simo. Gulapi colour khe mo ma se haya ma khe. Toro bai de mo mwsang sabele tiri mwsang kha. Dok masa kwrwi khe kisa phano. Ang M size ni khe tok kugo, S ni khe bwsa kugo sing tong su ang. Tamo bo tong. Return ma rosne. Ha, jagli ge. Nungsa de return ro. Nang le khera bono kojo. Phunukgra norokno. Tuni order sok phaimani. Bo suit kai nai. Do mwchang si sing ha bile. Amitabh Bachchan ni hai wngkha kisa. Selai si rokoi si ma pai si order mane hema khe sok pai bai. Hamjak le kisa phano. Tabuk hwnkhe horni mai mui songwi tongo, hwnkhe mon bate man ta kisa khagwi chainani sai mal langmani ta sasi moso khainai aswk masi. Aswk doro khe mal kha, koisa cha cha mali hwnkhe ba moso khailiya hin mui songro sinai thok bai kolno khe hin somoso berma je nangmani pura rwbaiwi ready khlai heta mui song sinai hin thok rok se rwgwi mal ya khana hai hin. Mui no thok serwi naha. Oro jaga le hai tongmo bahai rwgwi se nugo colour rok khaima khe mobile o le hinkhe real o le hai kaham ma se mo. Tabuk hinkhe mui songwi tongo mothor tei song tongha batema le nini chaswk swngo khe tei mayos rok bo chini oro nograi ta. Chini nok gana ni mayo bai babu hinkhe borok phaiyo bai takhum baha songlai ha ta. Baksa yokjak, baksa yoksremwi songjak tei baksa hinkhe beleno awa rwui songjak ta. Hinkhe ba takhum baha borok phai hi omo khe awa rwui songmani. Hani thokjago baksa baksa khe chaya se takhum baha rok mojak sinijak bo hi twi klek rok suru uru hi sinijak ang le chao thokjago takhum baha rok hinkhe no. Kari dorok ang khe mai chai se pai ha. Tei porsa tongo oro khe sobai bwtwi songjak. Hingke bati mamwi tini ni vlog aswk khe pailai sinai jotono hor kaham, bye bye.